Saluton, miai carai esperantiste. Nun mi estas en mia lerneo, en konstruaĵo ĉi tie, en mia urbo, Philadelphia. Ĉar ne unu, kaj ne du, sed tri aliaj esperantistoj mi diris, ke estas tro danĝere filmi. Ciam mi venturas au shoforas. Do mi estas ci tia. Ca mi filmas ci tia. Ok, mi havas demandon por vi. Cio estas viai preferitai fructoi? Por mi, mi shatas multe kivon kai ananason kai pomelon kai mi scias kai ke estas multe personae ke kiu ne ŝatas pomelon sed mi scias ke estas kelke foje mal dolce sed mi ŝatas ĝin. Ok, so kio estas viaj preferitaj fruktoj? Vi povas krei videon se vi volas. Ok, ĝis.